Udah nya nyu cerita siti tu cerita kedua. Au. Nama indu nya tadi Gerincing. Au. Kita serumah? Kami serumah. Hmm. Jadi kami dua ina tuai tu udah pulih kin wai. Au. Sakit. Jama buyu wai. Au. Bebunuh buyu manang tadi. Ya, ya. Jadi ko manang bepilih kami sapa ke patut nimbak lagi. Au. Ngumba ke manah milih aku ga. Nimbak ah. Nimbak Lapa enda pantap ngenti pantap buyu. Laban nya ba tanah enggau pedara nya ba tanah. Oh. Buyu ko lir. Buyu ko lir. Oh ko lir. Au. Nya bedau ina tuai ninga nemu nya. Au au. Udah nya tadi tebunuh buyu pecik. Chapan din weh ba tanah din. Hmm. Nyadi raga tu igat raga buluh-buluh belah nya. Ah. Mung raga tanyo ke nya buluh belah nyadi aku tadi lawan belakang ku. Hmm. Ipa ke tu mengah senapang manang ba belakang ku nyemai ku pia nunjuk pia. Ti bisi enggai makai bedara ti mak adi aku madah agi ku iya bisi peda agi. Dei ga dasuh ni meh. Aku asuh nimbak. Nama manah selalu iya dipantap ku. Iya pantap meh kedua tu timbak meh kedua. Oh ulih ga meh Nya enda ulih pantap untuk buyu kurir. Oh Kering. pia. Hmm nya nya. Amat peda weh tang enda ngala tubuh kita tu pecik. Ayah ayah. Ayah ayah. Baka dia meda ayah panas nya ba meda kitai ke nya. Pia ne. Ayah nya timbak meh. Ayah nya timbak. Kemayang kemayang kemayang. Kemayang au kena. Baka guni nya meh. Oi, mesai ah. Bukai. Penyauh ya. Aku nimbak. Kedemal ku pia. Bola ku mesti kede. Berani leka ku de. Mantul pia leka senapang. Mantul Nuju ngena kami ga perian nya tadi. Aku nikal baru leka senapang. Leka senapang au. Ngena nama suit kena ni. Suit. Ngena suit. Oi. Ngena kitai. Ba ya nya ni ba nasir ko ko. Nanti kena kena nama tentang dia. Hmm, Nikal baru leka senapang dah. Leka senapang au. Ka pula. Apa? Lalu enda ulih bunuh tu. Enda ulih bunuh nya. Enda ulih. Mana nyungai ni takut lah. Takut. Apo. Enda ulih bunuh antu ke dia. Bunuh aja ngenang kelabu. Selalu nya nama utai ke nyadi antu ke orang tu. Jelu nama? Macam jelu. Munsang tau nyadi nya, tengiling tau nyadi, enturun tau nyadi nya. Oh, Beruang nya tau meh. Nama? Berulang nya menau. Berulang. Oh, ka ke nya deh. Ka. Nyadi antu anak. Nya ukai nama. Landak. Landak nya ka agi nya. Enturun. Oh. Nya darah ari inu mati beranak. Keni ko darah ari inu mati beranak? Au. Nyadi nya utai nya. Nyadi utai nya. Oh. Nya dia ti nemu bacha iya engku suba bisi nya bacha nya. Au au au. Nama bacha. Tawar iya. Tawar. Oh. Pia. Ku suba bisi magang bacha entu. Au au. Aja aya ku salung nya. Nyadi enda pama kita diau ba menua meh nya. Mesti bisi. Mesti bisi. Ngenang ke nya tadi, indu nya tadi. Ulih gerai ge ke. Ulih gerai dia tau peda mih dok kukis mari. Oh. Laban nya pagar aja. Gerabun. Oh, laban nya nyi kira di pagar meh ah. Udah nya takah tiga bulan. Bunuh buya antu ga. Ngacha rumah kami. Rumah kami udu ka antu pecik. Laban nya kena menua kita kerapa kerapa. Kerapa weh. Buya antu? Oh, buya antu. Ngacha rumah panjai. Oh. Ya malam ku doi. Yang pagi pukul empat Bawa iya tanjok nyin ku ngetak rumah kian lari terjun rumah. Neh. Entu peda. Peda. Meka kuyang padi. Ooh. Padi maya ngetau lemai deh, tanjok umai deh. Kuyang padi ba tanjok kitai ga kuyang padi tu eh. Kekai. Nya pereka iya. Nya perejok perejok iya. Entu nyumbuh nya tadi. Keni kita enggau iya tadi? Nya bai manang buyoh buyoh antu bunuh buyoh. Bunuh buyoh. Bunuh buyoh antu. Tau. Ngeni chara kita munuh iya? Enda nemu chara agi weh, takut deh. Ngena manang lah. Tebedua kami. Au. Kawan aku nya tadi ke enggau senapang. Ngena senapang ke nimbak? Pedara tanah din pedara. Amat gegetar deh burit. Tau ulih getar ke amat semadi dipilih orang. Au au. Ke nya bisi orang ngau pecik ke menua aja tanah din. Au. Nimbak Manang entu. rumah. Manang di rumah ngumbai. Manang nang semayuh. Nang semayuh dengai. Oh. Hmm. Enda meh kena wai timbak enda bula. Enda iya ke nadai bangkai dia deh. Timbak. Darah nadai tu. Timbak meh nya. Timbak ke nya ayau ke nya. Buru iya. Au buru entu. Badu ai munyi nya timbak. Badu ngachau rumah. Badu agi ngachau dah nya. Badu. Nadai. Nemu ga enggai. Nya ku ngumbai manang kami nya bisa. Maya manang tani nama deh. Lebuh ke nya, kami agi taun 80 suba, rumah kami dia selalu bunuh buyuk. Au. Sigi amat taun. Tau nya. Bisi tu nah buyuk. Bisi. Bisi kena ga lalu mati. Bisi mati ya. Mayuh mati. Bisi lalu mati. Pama sida iya udah. Nya takah 3 bulan baru tu. Ha. Sakit. Jani nama kami serumah anak madik kami. Ha. Indo. Mayuh ka mati belama-lama sakit pasal utai. Ha. Baik aku tu mana sakit udah aku nusi kecik kami kasih tanya tu eh. Bol alah nama nama nya empat jamah nya deh. Maya nya baru semua ngapa-ngapa kedua ga rumah beketok deh nya tu rumah kedua tu rumah besai. Giga manang ke ku tadi baik pawang ke iya. Munuh buyuk ke iya tengan. Dek dek nimbak. Iya tadi belian ngambil semengat tu. Au au. Mari mana tu laban nya enda peda kita bula manusia. Au. Kana aja laban nya sigi ba diri empu. Au. Dei nemu getah. Ambil pisit nya tiang 12 nya sepun enda. Ya ya. Belian manang tadi tang ngiga aku ngambil semengat. Entudi iya niki puchuk getah nya. Apoh. Niki puchuk getah. Au. Mana? Pula ke deh. Mana ngaku aku. Niki puchuk getah. Au. Nama nya ngambil semengat kin? Ngambil semengat. Apoh. Batal getah 9 pun dia. Kalau seberai rumah aku keto, makan nya tu rumah aku getah. Pengalaman. Mana niki ke mana? Mana si pandai niki mana nya nepa napang kami tu suba deh. Napang. Tangau ba kena nitih iya ga. Baik muli bula kita entua deh nantu. Baka ngah tangga apa sik. Mari bula ke dek ku. Niki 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 tu kayu nya. Oi. Buyo nama nya tadi. Dia buyo siti dia kayu siti. Apa buyo nama nya mungkin? Semangat. Ngambil semangat. Oh, kaban ke buyo menawang dia pecah tapang. Okey. Ya, ngambil semangat. Ya ketujuh pun kayu pecah menang pen alu luput. Luput kata dia. Luput kata dia. Luput pucuk tapang dia. Pucuk nama? Kayu pucuk getah. Pucuk getah. Tangkap ko pihak dia. Tepai wah ben mulu. Nepia mati ka. Le iya labu ah. Ah labu. Baik dia nurun eh. Baik aku nurun. Akai. Okey deh. Bahap. Mari bula kita. Bahap bahap. Berat. Apa? Mungkin getah batal getah nurun. Apa? Yang mudah tengkahnya pucuk getah nadai belali agi ka. Nadai ke? Nadai pun bedau ke cik tau pucuk nak bejanti hal ka. Dia mekengah tangga deh. Ari pucuk ari siti-siti. Ulun pekang-pekang. Au. Deh niki, deh niki ari siti pun. Ari siti pun dengan pekang ari siti. Apo? Baka dia ngat lalau. Lebai mana. Nah. Mali pula kita. Nyelai enda kene. Ulih titi ku te nya, bai manang nya. Au. Kati iya peda mata deh iya suman deh laban deh ukai manang nama te kena titi deh. Sigi puchuk kayu, sigi batang kayu. Sigi batang kayu. Nama utai deh peda iya ku iya tangga peda iya. Tangga lalau orang. Lalau orang ku iya. Biar semungan. Oh. Jauh lah semungan ne. Ba iya nya meh. Cerita ukai bebula tu amat tetubuh aku tempu. Oh. Ngenang ke nya tadi udah nya iya ngumpul semengat nya ba. Tangka ba pulai ke. Eh ketujuh nya tadi luput iya. Luput. Kepok ke mensia meh tama ke. Tama dalam pala mensia. Ya. Gerai? Rano nama. Tu mari benda. Gerai endo enda tu. Gerai. Ya amat bisa mana mana nya. Oh. Mayuh utai ke geram semangat ke deh jama aku enggau mana nya. Lebai iya. Ngai dia orang bukai. Oh. Enda enda ulih ke orang bukai. Mesti pilih ya. Pilih. Legi. Rumah kita dulu sebab ni sebab si kalau munuh buyuk sebab ke. Selalu ah. Rumah ni Seridan. Rumah Seridan. Seridan. Selalu dia munuh buyuk. Udah nya. Agi sampai sampai Kristian suba. Bisi ke orang bunuh buyuk. Bisi suba. Oh, udah nya. Nadai utai agi. Mana munuh buyuk suba setok mana pawa. Pawa. Mana mangka. Mana mangka. Aki itu senaning. Senaning ya. Oh, Mana mangka rentang dia. Nama buyuk bunuh hidak. Aki hidak maya. Buyuk apa elok mana ya. Itu nya. Kau lama tengok nyadi deh. Nadai Nyumbu ah. Nyumbuh ni. Dia. Hmm. Nadai peda ke bangkai. Nadai peda. Buyuk nama. Nyumbu. Nyumbu. Nadai peda. Mayuh macam. Timbak sedaya. Nadai Nadai. Darah besi ke kak sedaya. Darah. Bukan darah. Darah orang. Nak darah manuk. Ya. Sik darah kita muda Te mana kena untuk sidi. Oh. Te sidi amat darah man. Mana tebang orangnya. Te mana tebang dai. Banyak bangun banyak. Sekarang kami ke Mana mana mangka. mangka kedai ya mali pula kedai. Mas aku situ aja ke sini nak tuai meda. Oh. Te ya belian ngaran ni buang, batanyok kanya. Dan ni buang dia. Apo? Ha. Sigi nyengala. Ba suna dan dibuang. Ti nyara melanyan, ti maya buah, buah melanyan, ti enda buah daun nya. Mana sigi. Mana ada sampu. Mana sigi. Sigi nyengala. Sigi nyengala. Enda ngabung rabur. Oh. Ditu suba sidi mana agi sekampit agi mana. Lebuh nya sigi kesuh antu nyadi mana. Bangun antu. Bangun antu nya ada nya. Mana pun tebas agi mana likup. Adai nya. Aku selalu suah aku tegenggam semangat aku dek baik. Oh, baik manang. Beri tuai sebelah. Ngambil semangat dalam pendam udah. Ngambil semangat dalam pendam. Apo begini ceritanya? Ngambil belian kanjiang nama ini.